Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu báin, aijja ar hodún bicí dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói giyí. Tóu báin, házir onoráttu aijja ahéri mikkátu bicí dhoóñr kúci lage de endilla hóbor hoiyúm báin, bicí dhoóñr kúci lage onoráttu. Endilla kessú hóbor asé, inor ahérottú. Tóu báin, házir foila cúruttu báin onorá riport zin zoruri riport ókkol asé, kúcir hóbor edde zoruri hóbor bec kom. Te hísabe foila cúruttu zoruri hóbor onorá soó. Onorá zibá Netanyahur eçagottú zibá dekór, íte óilde Israelor yar age Prime Minister accíl de uggúa manúic, óde Prime Minister accíl de uggúa óde neta. Tóu báin, itar torfóttu bicí dhoóñr hotá hoiyé. Itar torfóttu hoiyé de Netanyahu zibá asé, muúntu zibá ki aiyér, election aiyér, zibá muúntu vote aiyér, íbar mazé Netanyahu árit fare. Mane Netanyahu zibá election aibó, íbar mazé árit fare. Yíanolla bóli Netanyahuye nizor kurisire, mane nizor kumore basaibólla bóli nizor Iranor abar hámla goríyoré dhoóñr zong gorí fare, en hoiyóre zibá yar age Prime Minister accíl de, ítar torfóttu hoiyé. Tóu báin, yar age Israelor Prime Minister accíl saippé, ítar tokkar mazé, eddu tokkar ham goijjé saippé, tóu uggúa buzí no fare na hálot loiré. Netanyahu zibá hon plan goré, hon zin kutte kutte hoijja hojja tuar de asé, Lebanonor uore hámla goré, Iranor uore hámla goríbolla bóli añára fura fut toiyar así. Ene hotá ókkol zin hoóra, tóu ín loiré uggúa buzédde hár ekzone, endilla election zibá asé Israelor mazé, íbar mazé íte háribou fán ladde yíanolla bóliyoré, íte Iran loiré dhoóñr zong gorí fare, en hoiyóre riportor mazé hoiyé, kessú kessú riportor mazé íte Lebanonor mazé dhoóñr dhoóñr hámla gorí fare, razdánor mazé hámla gorí fare Lebanonor mazé electionor agottún, en hoiyóre yó riport ókkolor mazé dawa goijjé de yían asé. Mane dhoóñr dhoóñr zodi hámla óibo, ful zongor mazé mane cúru ói zaibói goi. Uitará zodi mane dhoóñr dhoóñr juab ókkol dibó, decór mazé election gorí no faribó, étunor mazé íte óde Prime Minister or hamot táa zaibói. Íba loi goríbolla sar, en hoiyóre zibá former Prime Minister Israel asé, onorá lato dekór, ítar torfóttu hoiyé. Tóu báin, hás goríyoré endilla Amerikar torfóttun beca beci hámla ókkol goijjé Iranore giyé de háille yó. Tóu hámla ínor mazé Irane juab diyé báin, Irane juab diyar mazé Irane endilla yar agor ínor mazé yó de juab diyar mazé Qatar, Kuwait, Bahrain, buijjó né, endilla Jordan, ínor mazé hámla gorí juab diyé. Ér bútore báin alok gorí abar Amerika hámla goijjé, abar juab diyar mazé Kuwaitor mazé alok gorí hámla goijjé, hámla gorar mazé hámla direct target mutabek tinnán target zaiyóre, Amerikar base zaiyóre foronor duara endilla system ókkol, defense system ókkol zin asé, ínor destroy óiye hoiyóre yó riportor mazé lok faa giyé Iranor hámlar duara. Endilla báfo sai onorá, Amerika 144 zagar mazé target gorí hámla gora, ar Irane yó dhoóñr dhoóñr tin sairgán fañsgán decór uore target gorí hámla gora, en hoilé óde zong asté asté dhoóñr ki hon 90%, 100-or mazé 90% foijjonto zong borabor foila uar dhoil ói giyé báin. Hámla fottí din soler. Ek dece ar decór uore hámla goré, kintu lagatar gorar nái dibo. Lagatar gorar nái, kintu thaime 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 dine duibar ekbar endilla hámla gorat asé. Tóu báin, hás gorí onorá hom buzíle giya goríba, maf goríba, kiyólla hoilé eçé endilla onorá hoi faro. Ciyalor fuain hodún táke fottí elakar mazé, ciyalor fuain guzori guzori táke de sob somoi. Endilla ciyalor fuain onorá elakat táke, endilla añárar elakat asé de ciyal guzor fán guzor diya. Tóu hísabe onorá eçé kabas clear no óile no óit fare, buijjó né? Tóu báin, hás gorí onorá ekkán riport zan, Donald Trump or torfóttu hámla goijjé de goijjé, aijja hámla goijjé Iranore, hámla gorí fán onorá só ki hoór? Añára hoódde Iranore beca beci mane ki goijjí, hótornak level or añára hámla goijjí, mane añára Iranore beca beci hit goijjí, hámla goijjí, en hoiyóre Donald Trump or torfóttu nizore nize beci dhoóñr ham goijjé fán, Irane juab no dibó fán, Iranore hótom gorí félaiye fán gorí billa hotá hoiyé. Tóu báin, hás gorí Israele Gazar uore hámla goijjé. Israele Gazar uore zibá hámla goijjé, e hámla íbar mazé sair zon foijjonto manúic mara giyé báin. Onorá lac ó dekíba ekka ekka ba aindilla gorí diyé de, buza buza gorí diyé de, kiyólla hoilé direct lac zodi ore dahái dile, mane endilla video lla bóli disturb gorí fare YouTube or torfóttu, hísabe onoráre buza buza gorí diyé de. Tóu báin, hás gorí sair zon foijjonto Gazar manúic mara giyé hámlar duara, aró beca beci gáil óiye en riportor mazé leikké. Tóu báin, endilla ekkán jinis sáf gorí buzá za de, lagatar hámla ókkol endilla solat asé, Gazar uore yó, Lebanonor uore yó endilla hámla ókkol solat asé, Amerika uore Iranor uore hámla gorat asé. Ínor mazé endilla giyé de zibá hámla onorá hotá hoiyé Iranor uore, íbar mazé uggúa IRGC r naval force, navy sola de endilla force or uggúa commander ó mara giyé, en riportor mazé lok faa giyé, onorá hoito kiyal nái de. Bosór mun mane endilla hámla gorat asé, Amerika Iranor uore gorat asé, Israel Lebanonor uore, Gazar uore, Siriar uore, West Bank or mazé endilla gorat asé, hámla gorat asé, manúic ókkol marat asé, gáil gorat asé, kobza gorat asé. Tóu báin, hás gorí arekkán riport onorá zibá dekór, ibá óilde Arab League or ship zibá asé ibá. Íbar torfóttun condemn goijjé de zin Irane Arab dec ókkolor uore hámla gorér, inore condemn goijjé. Buijjó né, Arab decor League or ship zibá asé íba condemn goijjé de. Arob dec ókkolor hámla gorédde yíanolla bóli. Kintu kiyólla Arob dec ókkolor hámla gorédde báiyain, onora hoi no faro? Arob dec ókkolor ar hondilla biyakkoilla kondem gorá asé onora? Arob dec ókkol íinoré estemal goríyoré Israel, Amerika, Iranor hámla gorédde, íinor honó hotá nái. Iranor etó top lidar ókkol mari félaiye, íinor hotá hon. Iranor mazé edduggún pablik manúic mari félaiye, íinor hotá hon. Gura suprim lidar ókkol Amerikaye mari cóhid gorí félaiye dé báiyain. Íinor hotá honó hotá nái. Íin to Arob dec ókkolor zobinoré estemal gorí no goijjé dé báiyain. Onora demak uggwá báfo na, Arob dec ókkolor militari bes ziín asé, Israel íinoré estemal goríyoré none aijja suprim lidaroré só hoddún manúic mari félaiye, ekkán eskulor hoddún gura fuain mari félaiye. Yá baade dua aijjó foijjonto Arob dec ókkole endilla estemal goittó dé, Amerikar gáñthi ókkol estemal goittó dé, ziín zoriya aijjó foijjonto Iranor hámla ór. Irane sirif íinor juab mazé ze zagattú hámla ór, e zagar uore juab der dua, e zagar uore hámla gorer dua. Íinoré bóla motto Arob dec ókkole kondem gorer dé, Irane hoó dé Arob dec ókkolor hélaf hámla gorer dé, íinoré añára kondem gorí. Toi onora báfo hondilla biyakkoilla kondem gorá, añí onorare yián buzáibolla saidde. Toi endilla soler dé Arob dec ókkolor, Arob dec ókkolor likor cif ókkol endilla cif eriya. Onora zendilla dekór. Toi Lebnan ókkol to Arob dec, Lebnanor uore Israele hámla goríyoré riport mutabek 4321 zon foijjonto manúic sirif Iran loi Amerika loi jong cúru óile te e foijjonto. Ibar bútore Israele hámla gorí Lebnanor mazé 4300 uore manúic mari félaiye, 12,000 uore gail goijjé. Íinoré kondem goríbolla Arob likor cif hoçé gil hone hobo? Israele hámla gorí Arob decor mazé edduggún manúic mari félaiye dé, Folostini manúic edduggún cóhid gorí félaiye dé, Arob Lig, OIC, íin hoçé hone hobo? Kintu Irane zetót mazé Amerikar besor uore hámla gorer goi, hámla gorer, íin Amerikar bes íin Arob decot dé yíanolla bóli raijja Arob Ligor cif kondem goittó aiccé Iranor hámlare. Onora kessú báfon né? Hondilla duniyar, hondilla mani beháiya hotá, hondilla becórom sára hotá onora báfo. Tobe házir ekkán bicí perecanir hóbor, onora to perecanir laibo, kintu edde ekkán saile onora to kúci lagito, onora zibá dekór bóille Kotoror forma, mani yar age accíl dé ki cek, yar age accíl, ehón zibá asé íba no, yar age accíl dé íba mara giyé báiyain. Íba mani mori giyé goi, íbar boyos mani 74 bosóror thaimor mazé, toi íba Kotoror mani ki accíl diya, mani ódde ki accíl dé, mani cek accíl dé, ódde ki baccá accíl dé yar age. Toi buro ói íba mara giyé, íba zagar mazé ehón asé dé báiyain. Kintu báiyain, íbar thaimor mazé mani íbar zoriya, íba tákite eriya eilla Kotoror baccá tákite, íbar duara Israel edde Kotor loiyóre mani dustidari óiye hoiyóre riport ókkolor mazé lok fagí báiyain. Mani íba tákite Kotor loiyóre endilla Israel loiyóre dustidari ókkol óiye, mani Arob dec ókkolor mazé yar age zeén gura furan neta ókkol asé, mesal Saudi Arobor mazé zibá Salman asé, ítar baf asé. Te ítara yó de Israel Amerikar loi fusúr gom nái niwa. Te Kotor ítara gom accíl dé, fottí decor ziín yar age furan baccá ókkol accíl, Israel Amerikar loi gom accíl. Ítara to iyátolla to ítara yó gom ehón. Buijjó né? Toi ei bekkún eddulla aga goijjé eddulla ín. Buijjó né? Gasor gula bekkún eddulla. Foilar guno gom accíl, ehónor guno aró gom eri. Foilar guno fundai goittó ekka ekka, ehónor guno aró fundai gore gilai. Ar zeén óibo kintu báiyain zibá ki asé, illa Iranor foreign minister asé, íbar torfóttun íbar zoriya bicí sinta zahir goijjé. Onora inna lillahi wa inna ilaihi rajiun zibá asé íba foijjé. Buijjó né? Mun mar, íba mara giyé. Sobse bicí dhoóñr kúcir hóbor bái. Yían baade Supreme Leader zibá asé Mujtaba Khamenei, íbar torfóttu bicí dhoóñr boyan diyé, yíanoré hoiyúm. Yíar agottú onoráre sobse bicí dhoóñr kúcir hóbor ziyán asé, yíanoré hoi félai. Onorá zibá senator dekóra, ibá óilde Amerikar uggwá senator, íte bái en mara giyé. Toi íte mara giyé, íte en dhoóñr kúcir hóbor kiyólla hoór bóle, íte eriya Iranor uore hámla goríbar furafuri plan íte goré, íte goijjé dé bái. Israele toi Donald Trump ore saf diyé dé Iranor uore hámla goríbolla bóli, foila Donald Trump honó kúci razi óiye dé no. Israele ki goijjé, endilla Amerikar ziín senator ókkol asé, ziínor zoriya president boni faijjé Donald Trump, te senator ókkol inore zaiyóre Netanyahu torfóttu endilla ki goijjé, théille, théille diyé bóli íte yó asé bái. Íte yó, ítare yó théille, íte yó ki goijjé, endilla Israelor support ot aiyóre Donald Trump ore théille, étun hámla gorí félaiye Amerikaye. Mun mar íte asé bái, íte mara giyé bái. Íte mara giyé dé hondilla gorí mara giyé sóiya bái, keén mozar thaimot mara giyé sóiya bái. Iranor torfóttun hoódde Amerikar ziín neta ókkol asé, ar ziín ki ókkol asé, Amerikar president Donald Trump ore añára mari félaiyum. En hoódde thaimor mazé bái, ar íte mara giyé dé hondilla féñsa gorí faro né? Kotor, sorry, Ukrainor mazé íte 2 din age Ukrainor mazé aiccé. Yá bade Ukrainottu bái górot giyé bái. Zaiyóre górot mazé asé, bisin mazé íte, mani ítattú ocánti lage, étun ambulance dhahaiye, ambulance dhahaite aite aite íte mori giyé. Íte tuaiyóre biyaramot lok goijjé, heart attack en hoiyé. Kintu dhoóñr dhoóñr beca beci Amerikar official ókkole hoódde, Ítare óite fare Raciaye plan goríyore mari félaiye, en hoitár kessú riportor mazé Irane plan gorónor duara, plan goijjé ítare mari félaibolla buli en hoiré hoór. Te hás gorí te moronor duara eilla beca beci eilla manúic ókkol kúci óiye de asé, beca beci perecani óiye de asé. Hás gorí Donald Trump nize bade tweet gorí perecani zahér goijjé, ar ítare beca beci ítar tarif goijjé. Kiyólla hoilé íte Donald Trump loi bazi táke ar Donald Trump or íte boyan ókkol, mane Donald Trump or mocora ókkol de keén keén gora foribó. Endilla kottor, mane Donald Trump ottu hotornak íte. Buzó né? Te ki hoiyé, mara giyé hísabe ehón ítare, mane ítare yián investigate gora zaibo Amerikar giyar torfóttu. Íte asé mane Ukraine ottu aiyóre ek din dui dinor bútore mara zon goi hoiyé, hono sadaron hotá no. Tobe hás gorí Netanyahu ar Netanyahu ziín lamta ziín ki ókkol asé, minister ókkol asé, ítara beca beci ocanti zahér goré. Netanyahu yó nize bade tweet gorí beca beci ocanti zahér goré, Donald Trump e beca beci ocanti zahér goré. Kiyólla ocanti gorónor sirif wajá óilde íte, buzó né, íte senator íte Amerika, Israel ar eilla Israele zeén hoó, eén Amerikar mazé mane íte mane ki hoitám, onorare hoilla buzaitam, mane íte uggúa Israelor netar dhoil bái. Íte uggúa kiyór netar dhoil? Israelor netar dhoil direct íte. Iranor uore hamla goríbar, Cubare kobza goríbar babote, ziba Maduro asé, Venezuela, ítare tuli loibar, tuli anibar babote bekkúnor ítar hát asé bái. Íte uggúa endilla hotornak íte uggúa senator bái. Eilla senator mara giyé de. Toi mara giyé de hon thaim ot, ze thaim ot de Irane hoódde añára bodola hámaka loiyum, e ziba Supreme Leader añára mara giyé ba, bodola añára hámaka loiyum, en hoódde thaim ot íte mara giyé de bái. Toi ki Iranor manúic ókkolor dua kobul gorí félaiye de, naki mane onora báfo na, endilla mikká no ónniya, uttore hoór uçí giyé te seppa elzam yián furafur óite fare, ítar zoriya honó ekká technical issue r zoriya mara giyé, te biyaramor zoriya mara giyé óite fare, yián ehón to duromma Raciar de Iranor uore mane tuli dibolla sar, kintu asé honikka tuli di no fare, honikka no óiye, hó asé honda gottú goijjé. Tobe hás yián onorare Supreme Leader or beca beci dhoóñr elan ziyán goijjé, onorare yián onorare Supreme Leader ziba asé bái Iranor Mujtaba Khamenei, íbar torfóttu hoódde hondilla hoilé añára, ziín añárar decór manúic ókkol mara giyé, hás gorí Supreme Leader ziba asé, mara giyé Ayatollah Ali Khamenei, íbar bafore bái añára íbar bodola hámaka loiyum. Íbar torfóttu hoódde bái, Supreme Leader or torfóttu añára inor bodola hámaka loiyum, añára honikkare bilkul maf no goijjum en gorí hoibán, íbar torfóttu aró ki en gorí, zedún foijjonto añárare fosón goré de, decór aga, decór kuna kuna manúic ókkol asé, ítara yó bodola hámaka loibo, inor bodola, ducmonor bodola hámaka loibo en gorí íbar torfóttu hoiyé. Tobe bái, yián óilde sadaron hotá no, yián sadaron hotá, aññí edde no hoitam buli sadaron hotá hoito de. Iranor Supreme Leader or torfóttu mukóttu hotá yián neelon hoilé bái, yián sadaron hotá no bái. Ótolla buli ehón Amerikar de Israel beca beci dhorar, Amerikar neta de Israel neta ókkol beca beci dhorar. Hás gorí onora ekkán poster soiya, yián óilde Iranor torfóttu bair goijjé de, eilla target gorí de, kiyólla bái Netanyahu asé, Netanyahu, Donald Trump asé, yar lamato defense minister ókkol ziín asé, iín asé, yar lamato ítara asé. Iín bái Iranor direct news or mazé, news ziín asé, newspaper asé, iínor mazé iín nelai de bái direct. Eilla gorí nelai de. Tobe bái, ótolla buli mamela beca beci serious ói zargói, beca beci mumkin aró hotornak ói zargói bái. Iran yián hon ciya cúru gorí hon ladde añáttu. Hotá hon onora buzí faijjó né? Íba yó hoódde añára inor bodola hámaka loiyum, añára bilkul maf no goijjum. En hoiyóre hoiyé de, hoi baade íbar torfóttu arekkán hotá ki hoiyé de? Fura duniyair mazé ziín añárare fosón goré de, añárare support goré de asé, Iranore support goré de asé, añárare fosón goré de asé, ítara yó loibo. En mani, mane sar aññí Iranore support gorí. Te añár muntu zodi Donald Trump hoitté añáttu gorí diya fela foribó, baijja diya fela foribó. En hoitté sadde, Netanyahu muntu hoitté ítara gorí dile kiyólla aññí Iranore support gorí fela foribó, añáttun bodola lowa foribó, en hoitté sadde, buijjó né bái? Onar muntu hoitté dile, onora Iranore support goró, onar muntu hoitté dile illa, en uggwá neta zibá Iranor helaf ham goijjé, Iranor Supreme Leader marar helaf, Iranor manúic ókkolor marar helaf ham goijjé, ítarare onoráttu maronnán hók ói zaibo. Kiyólla hoilé, ítara onorare muhábbot goródde ekkán decór Supreme Leader mari félai de tolla. Buijjó né? Tói aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci kóm óile comment gori hoiba, ar onora dua goriba, hár din uggwá video lai fariba, onora video share gori diba, support goriba. Assalamu alaikum.